gafel nhw, ia. Ti'n gwrdd ysgrifennu. A wedyn ti'n gwrdd roed o fel yna, a wedyn ti'n gwrdd ysgrifennu hwnna, neu ti'n gwrdd roed ar y wal, a wedyn ti'n gwrdd fel yna, a ti'n mwyn cael roed o syth ar y wal, neu fel sticio. Be'n edrych gael adeiladwaith, be'n mynd i chdi? Mae'n gallu blydu tai, groundworks, a mae'n adeiladu pethau. Plymio, groundwork, housework. Dwi wedi gweithio mewn groundwork blaen yn gynnu fo busnes ei hun. Ysdi joio fo? Do, dwi'n gwneud pethau neu path a pethau dda ni. A fatha sort o llechu cynnig allan o'n ni. Ti'n meddwl bod y hynny actually swn i'n cymryd mewn hyn? Dwi wedi dweud, swn i'n cymryd chydig bach o interest yn y mon, dwi'n meddwl, swn i'n neud eitha swydd chwaith. Dwi wedi blwyddwytha, achos yn meddwl dwi eisiau trin rhywbeth gwahanol, a nes i meddwl am adeiladwy hwnna'n hwyl. Basically, oeddwn i jyst yn gwneud pethau fel, oeddwn i'n gorfod gwneud sgwar allan o straws a tap, ac bynnag gallu gael yr un talach sy'n ennill. Chi ennill? No. Na. Smentio wal. Plastro. Plastro wal. Esbonio fi beth y technique. Gafel nhw, ia. Ti'n gwrdd ysgrifennu. A wedyn ti'n gwrdd roed o fel yna, a wedyn ti'n gwrdd ysgrifennu hwnna, neu ti'n gwrdd roed ar y wal, a wedyn ti'n gwrdd fel yna, a ti'n mwyn cael roed o syth ar y wal, neu fel sticio. Be ysdi mwyn ei wneud? Yr un straws, efo'r boxes, efo architecture, yna, oedd just y ffyn, nag oedd o'n dda. Mae pob fatha'n gweithio fe gilydd a tîm, nag oedd yn licio fo. Be ysdi mwyn ei wneud? Plastro wal. Plastro? Ie. Oherwydd gallu fatha, efo'r angle sy'n gorau wneud, a hefyd efo'r hand pethau. Mae hwnna'n gwneud sens.